Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál halo fiskalizasaun direta ba ezekusaun orsamentu Institutu Nasionál Seguransa Sosiál nian. Kinta-feira ne'e, Komisaun C iha Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públika hala'o fiskalizasaun direta ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé atribui ba Institutu Nasionál Seguransa Sosiál iha Caicoli, Dili. Iha fiskalizasaun ne'e, Prezidente Komisaun C, Fidelizia Faria dos Santos, akompaña husi membru komisaun deputadu na'in-haat. Prezidente INSS, Arlindo Pinto hateten, Komisaun C halo fiskalizasaun ba iha Administrasaun Sentrál INSS nian, hodi halo diskusaun kona-ba ezekusaun orsamentu ne'ebé atribui ba INSS liuhusi Orsamentu Jerál Estadu. Nia na'in deputadu sira liuliu ba Komisaun C, ne'ebé mak toma konta kona-ba finansa públika, ohin loron halo fiskalizasaun mai iha Administrasaun Sentrál INSS no FRSS nian, ne'ebé maka atu halo diskusaun kona-ba orsamentu ne'ebé mak husi Administrasaun Sentrál, liuhusi Orsamentu Jerál Estadu, ne'ebé maka atribui ba iha INSS. Fiskalizasaun ne'e mós ami hanoin, ami orgullu, ami agradese ba na'in deputadu sira tanba ne'e importante. Tanba públiku hotu-hotu hatene, liuliu na'in deputadu sira atu hatene kona-ba orsamentu ne'ebé maka durante ne'e iha INSS. Agora orsamentu, preokupasaun ida ba públiku hotu, liuliu ba Parlamentu Nasionál, maka kona-ba orsamentu Fundu Rezerva Seguransa Sosiál. I ohin mós ami halo esplikasaun detallada ba na'in deputadu sira katak orsamentu fundu ne'e ne'e iha konta titulár Fundu Rezerva Seguransa Sosiál, ne'ebé mak durante ne'e ita kapitaliza liuhusi merkadu monetáriu, ne'ebé mak ita tama ona iha faze depózitu a prazu entre entidade banku komersiál sira ho Fundu Rezerva Seguransa Sosiál, oinsá atu kapitaliza nafatin iha ita-nia fundu ne'ebé mak iha titulár, atu bele hetan retornu kada fulan, no kada tempu ne'ebé maka ita determina entre Fundu Rezerva Seguransa Sosiál ho banku komersiál sira. Iha 254 milhões ne'ebé maka iha Fundu Rezerva Seguransa Sosiál, ita kapitaliza 190 milhões ne'ebé maka, 195 milhões ne'ebé maka ita kapitaliza ona iha banku komersiál sira. Ne'ebé maka ho tempu, prazu ne'ebé maka la hanesan. I husi 195 milhões ne'ebé maka ita kapitaliza dentro de tinan ida de 2020. Nia hateten, daudaun ne'e sai preokupasaun ba públiku, liuliu ba Parlamentu Nasionál, kona-ba orsamentu Fundu Rezerva Seguransa Sosiál nian, nune'e sira halo esplikasaun detallu ba deputadu sira katak, fundu ne'e iha konta titulár FRSS nian, ne'ebé durante ne'e sira kapitaliza husi merkadu umanitária, ne'ebé tama ona iha faze depozita prazu entre entidade Banku Komérsiu no FRSS. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun C, Fidelizia Faria dos Santos informa, tuir dadus ne'ebé hatudu husi INSS no FRSS nia ezekusaun, fulan neen ona sei mamuk. Nune'e iha fiskalizasaun ne'e identifika katak Institutu Nasionál Seguransa Sosiál mós uza sistema GRP, maibé Ministériu Finansas mak la atualiza ba sistema, maibé realidade sira-nia ezekusaun atinje ona 29%, kuaze 30%. Fiskalizasaun INSS. Sin, hatene katak Komisaun C, ami hanesan komisaun ne'ebé responsavel iha área finansas públikas, inklui orsamentu sira. I ita hatene katak agora ita atu tama ona fulan Juñu, signifika tama ona segundu trimestre, i tanba ne'e mak ami-nia papél, ami halo fiskalizasaun direta. Razaun ida seluk maka foin daudaun ami koko halo audiénsia ho INSS, inklui INSS, ne'ebé la marka prezensa iha Parlamentu, entaun de'it ami mak to'o direta hodi haree. Tuir dadus ne'ebé mak hatudu iha portál transparénsia husi Institutu Nasionál Seguransa Sosiál ho FRSS nia ezekusaun ne'e to'o agora ne'e sei zero. Fulan neen ona mós sei zero, maibé ohin ami mai to'o direta iha ne'e, ami identifika katak afinál sira mós uza sistema GRP ka free balance, maibé husi Ministériu Finansas mak la update ba sistema. Na realidade, sira-nia ezekusaun atinje ona 29 e tal por cento, kuaze 30%. Entaun, ba oin ami husu ba Ministériu Finansas para atu bele tau konsiderasaun, tanba orsamentu husi INSS ne'e mós ita foti parte husi Orsamentu Jerál Estadu, entaun sistema tenke tau para ita bele, hotu-hotu bele kontrola hamutuk. Ami haree ninia ezekusaun, liuliu ba ezekusaun di'ak mak iha transferénsias públikas de'it, maibé iha saláriu vensimentu, bens de servisu, kapitál menór, sá tan kapitál dezenvolvimentu to'o agora sei zero. Tanba ne'e mak ami-nia preokupasaun, ami husu ba oin, Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, atu hadi'a sira-nia sistema ezekusaun, i parte pozitivu ida maka sira halo kapitalizasaun ba osan sira kontribuinte, hanesan ita kontribui ita-nia osan liuhusi seguransa sosiál, sira mós halo fali kapitalizasaun ba iha banku haat maka hanesan BNU, BRI, Banku Mandiri, no BNCTL, kada fulan ida ita hetan kuandu nia retornu ne'e 5 bilhões e tal. Ha'u hanoin ida-ne'e di'ak, ida-ne'e mós bele aumenta ba ita-nia reseitas do Estadu. Ha'u hanoin iha balu maka preokupasaun beibeik ita-nia kontribuinte sira. Ohin esplikasaun ami seidauk tama ba pergunta para atu responde, ha'u hanoin preokupasaun lubuk ida maka ita-nia kontribuinte sira ne'ebé maka às vezes foti ninia lisensa maternidade, difisil sira atu hetan osan ida ne'ebé mak sira kontribui. Balu maka hanesan tuir lei ne'e, kuandu nia servisu, maka nia para servisu derrepente nia la iha ne'e, nia mós bele iha direitu klaim ba ninia osan ne'ebé mak tau iha Institutu Nasionál Seguransa ne'ebé, iha ba informasaun ne'ebé mak ami husi Parlamentu simu, barak maka hato'o sira-nia pedidu, maibé sira-nia pedidu sira-ne'e ladún hetan realizasaun husi parte kompetente. Nia dehan, ba oin sira sei husu ba Ministériu Finansas atu bele tau konsiderasaun, tanba orsamentu iha INSS ne'e mós foti husi Orsamentu Jerál Estadu, atu nune'e parte hotu bele kontrola hamutuk. Enkuantu orsamentu iha Fundu Rezerva Seguransa Sosiál hamutuk millaun 254, kapitaliza millaun 190, iha banku komersiál sira ho prazu ne'ebé la hanesan. No husi millaun 254 ne'ebé kapitaliza dentru tinan 2024 nian, hetan retornu millaun 5.6, hodi aumenta fila fali fundu ne'ebé durante ne'e tau hela iha titulár Fundu Rezerva Seguransa Sosiál nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.